Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Mihngi ke Tymmen ke bana Mizoram, ke Briew ke Briew ke Tymmen tam haka Thaiñ Shatei la Mihngi, Khlad no hakarta ke Shispa ke Newsdem, Hiing sa Jongka, haka Shnong Pangkwa ke badan haki Thaiñ Shatei Jongka Longtria district. Yaga fa Mihngi la ka house nam ka kandai spa pra, ke dia kun jong u huyong mong, bad ka suisung, ke le tho shong kurim, baru hei nong na, bad ka don prangot ki kun. Ka fa Mihngi ke don san puweng ki kun ksil, chispa arpu arngut ksil tun, but arpu arngut ksil jam. Wada pring ke jinglong Tymmen, ka fa Mihngi ke dika Briew ke basngotanat bha, ke politik, but hak election ke long house nam arajar arpulai Mizoram ru, kalit bentep yaka vote jongka, but ke state election commission ru kelai kusnam kerpang yaka. La itu yaka kum ke Briew ke itu ru, kum ke Tymmen tam ha India, but hak pertai bero kwe. Henry minta ubunai naitung ke jingpang Tymmen kelaban yaka hadu bakanda Khlad no. Wat penleno yakani ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta philaban yo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra